Anjir, berani-beraninya kanda gua dibuat bercandaan. MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Ups, kanda suka, Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zain Malik. Ih, my Bahlil ganteng. Makin glowing aja nih, my Koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol kecap. Dinda, maafkan Dinda dulu salah